Aitäh, härra eesistuja! Kolleegid! Eestlased on üks selline tore rahvas, kes kujutab ette, et Eesti on arenenud maailma osa. Eesti on Euroopa. Eesti kuulub maailma rikkamate riikide hulka. Eestis on kõik hästi. Vaat mul on olnud palju võimalusi ilma mööda ringi sõita. Ja on olnud palju võimalusi ilma mööda ringi sõita 10 aastat tagasi, 20 aastat tagasi. Isegi veel nõukogude perioodi lõpul, kui siin majas asus kuberneri aia poole Eesti NSV välisministeerium, kust anti välispasse ja lubasid viisasid kusagile välismaale sõita. No, olid juba uued ajad, tuuled puhusid, must mass inimesi oli seal sabas seismas ja ootamas, kuidas seda välispassi saada ja kuidas välismaale oleks võimalik reisida. No õnnestus käia Saksamaal, õnnestus käia Hiinas, õnnestus käia Mongoolias, mitmel pool mujal. Ja sel ajal võis tõesti öelda, et Eesti on arenenud riik. Eriti võrreldes niisuguste maadega nagu Mongoolia, Hiina ja loomulikult jäime me kaugele maha nii Soomest, Saksamaast, Rootsist, kus ka õnnestus tol perioodil käia. Ja nüüd on möödunud laias laastus 30 aastat ja olen käinud ka riikides, mis 30 aastat tagasi selgelt olid arengupeetusega võrdluses Eestiga. Ja võin täie vastutustundega öelda, et suur osa nendest riikidest on praegu arenenud ja jõudnud Eestist ette poole. Mida ma selle jutuga öelda tahan selle konkreetse eelnõu menetlemise käigus? Tahan öelda seda, et see konkreetne eelnõu annab veel ühe panuse, et Eesti muutuks maha jäänud maaks. Et pärssida Eesti majanduslikku ettevõtlikust, et pärssida Eesti inimeste elatustaset, et võtta ära innovatsioon ja ettevõtlikus, mis Eestit tegelikult on iseloomustanud varasematel perioodidel. No, me võime ju öelda ka, tuletada meelde ühte rahvalikku ütlust, et lollidel tulebki nende raha ära võtta. Ja seda see valitsus praegu teebki. Eesti rahvast käsitletakse lambakarjana, keda tulebki viimseni pügada. Võtame ära aktsiisirahad, paneme juurde käibemaksu, kehtestame uusi makse. Ja mis selle tulemus on? Ajaloolasena võin ma kinnitada ja Jaak Valge siin tõi ka näiteid oma kõnes, mida rängemalt inimesi maksustatakse, seda enam pärsib see majandustegevust, seda enam inimesed loobuvad riigi toetamisest kui teatud patriootilisest kohustusest, sest nad saavad ju väga hästi aru, et riik suhtub nendesse kui lollidesse, kellel tuleb nende raha ära võtta. Ja nüüd ma pööran selle asja tagurpidi. Lollidele ei tohi raha anda. Ja meie viimased 30 aastat näitavad seda, et lollid ei ole osanud meilt kokku korjatud raha kasutada. Kus on meie maanteed? 4-realised maanteed? Ei ole. Saaremaa püsiühendus? Ei ole. Kui kaugel on meie ühendused muu maailmaga? Tallinna lennujaam teenib küll ilusat raha, aga lennuliine on meil nii, et noh, hea on, et kahe käe sõrmedel saab midagi kokku lugeda. Ei ole meil enam oma, palun lisaaega. 3 minutit lisaaega, palun. Ei ole meil enam tegelikult oma õiget lennukompaniid. Mida meil veel ei ole? Ei ole meil õiget sotsiaalhoolekannet. See lonkab kahte jalga. Nüüd räägitakse meile, Signe Riisalo tuleb ja räägib meile, kuidas, no täiesti absurdne,
kuidas meie demograafilisest kriisist aitab meid välja viia see, et me maksutõusuga suuname rohkem raha puuetega inimeste heaollu. No, üks nalja teete või? Kas see on siis see demograafiline tuumik, kes aitab Eesti rahva demograafilisest kriisist välja? Sündivus langeb, väljaränne on suur, sisse rändega püütakse seda kompenseerida, aga nagu me mäletame maasikasõja ajast, kui meie olime valitsuses, ukrainlane on kõva tööinimene, oi ukrainlasteta meie hakkama ei saa. Ja nüüd ukrainlane tööle ei lähe, sest loll Eesti riik maksab neile peale. Ja võime tuua siin teisi näiteid. Need riigid, mida me peame arengumaadeks, päevapealt lõpetavad igasuguse lisaks maksmise, igasugused sotsiaaltoetused neile, kes ei käi tööl. Sul on teatud periood, tulid riiki, saad oma toetused, lähed tööle, niipea kui töölt lähed, lõpeb kõik ja kõigele lisaks. Need samad arengumaad saadavad need muiduleiva sööjad välja. Aga meil seda ei tehta. Ja seepärast ma ütlengi, et lollidele ei tohi raha anda, nad ei oska seda kasutada. Nad oskavad Eestis teha üha enam ja enam alla käiva arengumaa. Ja see ongi kogu selle asja mõte praegu. Mitte toetada neid maksutõuse. Need maksutõusud ei lahenda neid küsimusi, mida meile siin räägitakse. Meil on vaja rohkem raha kaitsekuludesse. 30 aastat on aega olnud neid rahasid leida kaitsekuludesse. Kus see julgeolek meil on? 2 piirivalvurit teksisid üle piiri ära nädal aega tagasi. Miks? Sest meie valitsus ajal tões ja vaimus alustatud kontrolljoone väljaehitamine jäi praktiliselt kohe seisma, kui meie enam valitsuses ei olnud. Ja niimoodi ta seal on. Ja jälle eksime ära. No, ma ei tea, kas venelased suhtuvad asjasse niimoodi, et ei olnud mõtet seekord asjast probleemi teha, sest et piiri ei ole, ühel päeval jalutame ise rahulikult üle selle piiri koos tankide ja muu värgiga, sest kaitsekuludesse pole ju ka raatsitud 30 aasta jooksul raha kulutada. Nii et sõbrad, see maksutõusu eelnõu on vale eelnõu juba idee poolest, aga ta on vale eelnõu ka selle poolest, et lollidele ei tohi raha anda, nad oskavad seda ainult raisata. Aitäh! Aitäh!